localizado en los que no tienen mucho crédito disponible. Hoy voy por el rumbo de Villahermosa. Se llama Residencial Bosques. Si no me recuerdo, actualmente precios desde 570,000 pesos. Estate al pendiente, se va a subir bastante material. Obviamente solamente va enfocado a las personas interesadas, no se va a hacer todo público, pero aquí te voy a estar subiendo unos avances. Nos vemos.